Fatin turizmu komunitáriu Rabilau la'ós naran orijen husi beiala sira. Fatin turizmu komunitáriu Rabilau ne'ebé eziste iha postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, nu'udar mós fatin turístiku ne'ebé koñesidu mós iha Timor-Leste, no atrai tebes turista lokál no internasionál sira hodi vizita. Maibé naran Rabilau la'ós naran orijen husi beiala sira ne'ebé uluk moris iha fatin ne'e, maibé Rabilau ne'e nakfilak husi naran Autrabilau iha tinan 2012. Lia-na'in Maubisse Zacarias Bosan haktuir desizaun muda naran husi Autrabilau ba fali Rabilau ne'e, nu'udar desizaun konjunta entre lia-na'in ho komunidade sira, ho razaun atu hafasil sidadaun sira atu hatene lalais rai ne'e nia naran. Fatin ne'e naran Autrabi. Ne'ebé, wainhira ami konstrui tiha gruta ne'ebé iha ita-nia kotuk, atu lori mak lian ida mambae reklaran ninian hodi bolu Autrabi. Ami la para ba malu, para ba ita hotu atu komprende ka rona saida mak Autrabi ne'e. Ami tuur lubuk ida tuur hamutuk hodi hanaran Rabilau. Iha sá tinan? Iha 2012 ne'ebé ami bolu komunidade aldeia ida-ne'e hodi komunika ba malu, ikus mai ami lubun tuur hamutuk nafatin ba mundu, ba nasaun sira hotu katak hanoin de'it atu bele bá iha nasaun seluk ne'ebé. Wainhira turista sira bá maka Bali, bá maka fatin seluk-seluk, maibé afinál iha ita-nia rain fatin ne'ebé furak ne'e. Zacarias mós haktuir naran Autrabilau mai husi lian materna mambae ne'ebé signifika fatuk belit malu. Agostinho da Costa, Santina Simões, GMN.